Prestaþing ákvaði í dag að fallast ekki á tillögu 40 presta á þá leið að prestar gætu vígt hjónabönd samkynhneigðra til jafns við gagnkynhneigða. Þess í stað ákvað meiri hluti prestaþings að samþykkja tillögu biskups að prestum yrði heimilt að blessa staðfesta samvist samkynhneigðra sem þeir hafa þó getað í nokkur ár. Sigursteinn Másson er sestur hjá Helga og ætlar að ræða þessa umdeildu ákvörðun prestastefnu í dag við Geir Voga sóknarprest sem er staddur á prestastefnu á Húsavík. Velkomin Sigursteinn hér í Efstaleitinu og Geir norður á Húsavík. Ég ætla að byrja á þér, Geir Voga. Við heyrðum biskup í fréttum áðan tala að hann vildi ekki taka svo afdrifaríka ákvörðun eða öllu heldur kirkjan. Hvað eiga menn með því að tala afdrifaríka ákvörðun, Geir? Þetta mál hefur allt sinn gang og það sem að núna er á dagskrá er að ganga frá þessu blessunarformi sem að hefur verið í undirbúningi að minnstakosti síðan í fyrra, markvist að þessari niðurstöðu núna, sem er ástæða til að óska biskupi til hamingju með þjóðkirkjunni. Hvort önnur frekari skref verða síðar tekin, það veit enginn. En það er ekki hægt að leggja að jöfnu að skilningi meiri hluta þeirra sem að þarna voru. Sambúð og hjúskap karls og konu og sambúð fólks á sama kyni. Geir, örstuð varandi þetta, þýðir þetta þá áfram að þjóðkirkjan, presta þjóðkirkjunar íslensku, séu mótfallnir því að Alþingi veiti trúfélögum heimild til þess að vígja saman samkynhneigð pör? Við segjum ekki Alþingi fyrir verkum, en kirkjan mun ekki stíga þetta skref núna að minnsta kosti. Frekar heldur en aðrar kirkjudeildir hafa treyst sér til. Við erum ekki bara kirkja hér á Íslandi í einhverju limbói eða utan við allar veraldir. Við erum þáttur og hluti af kirkjunni í veröldinni allri. Og samhengið er líka yfir kynslóðirnar og áfram. Takk að þetta Geir. Sigursteinn, það sem að samþykkt var í dag í raun og verið þessi tillaga biskups, hún gengur alls ekki eins langt og þú og fleiri hefðu vona. Þetta er mjög dapurleg ákvörðun prestanna. Ég verð að segja það, þetta er mjög dapurleg ákvörðun. Það kallar á kjark að standa með jafnrétti. Geir Vogi segir að það sé afdrifarík ákvörðun að vígja samkynhneigða til jafns við gagnkynhneigða í kirkjunum. Ég segi að það sé mjög afdrifarík ákvörðun að hafna því. Og ég tel að þetta hafi verið mistök af hálfu kirkjunar og þegar að menn er að tala það að þeir geti frestað jafnréttinu að þá gengur það ekki upp, hvort sem það er í 5 ár eða 10 ár eða 15 ár. Annarkvort er jafnrétti eða ekki. Og eins og ég hef skilið inntak kristinnar kirkju að þá snýst það jafnrétti og kærleik. En Sigursteinn, snýst þetta mál, ef ég má grípa aðeins inn í þetta mál, hefur ekki nokkuð skapaðan hlut með jafnrétti að gera. Við breytum ekki skikkan skaparans. Meiri segja íslenska sunnótan jafn vel sett og haldin hún er og vel búin af frjálslyndu fólki, þá breytir hún ekki skikkan skaparans. En hvernig getur þú sagt að þetta snúist ekki jafnrétti? Er kirkjan þá að einhverju leyti með þessa karlar og konur, karlar er ekki það sama og konur. Konur eru öðruvísi en karlar. Karl og kona geta sameiginlega til dæmis skapað nýtt líf ef Guð er með í ráðum. Það gerir karl og karl ekki eða kona og kona. Það er hluti af skikkan skaparans. Við breytum ekki því að það er munur á kynjón. En þetta snýst ekki að kirkjan sé að heimila fólki að eignast börn, þetta snýst Barneignir eru hluti af sambúð í hjónabandi. Karls og konu, já. Já. Við erum ekkert að finna að því að fólk búi saman ekki nokkuð skapaðan hlut. Það sem meira er, það er verið að leggja til ákaflega merkilegt form sem búið er að leggja mikla vinnu í. Fyrir bænar og blessunar form fyrir sambúð fólks af sama kyni. Það finnst mér nú bara að vera býsna merkilegur hlutur. Sigursteinn, með þessi orðgeis, er þá ekki einsýnt að boltinn hvað varðar það allavega trúfélög, hvort sem það heita þjóðkirkjan, fríkirkjan eða ásatrúafélag eða hvað er, að boltinn sé núna hjá Alþingi að veita þessa heimild óháð því hvað þjóðkirkjan ákveður fyrir sitt leyti? Það er mikilvægt að átta sig á því að kirkjan er ekki tómarúmi og Geir segir það réttilega að kirkjan starfar ekki í tómarúmi. Þannig er að við búum hér á Íslandi
sem betur fer er mjög framsækna jafnréttislöggjöf. Hvort sem það er varðandi jafnrétti karls og konu eða jafnrétti samkynhneigðra. Þannig hefur Alþingi og íslenski stjórnmálaflokkar og almenningur á Íslandi gengið lengra í jafnréttinu heldur en flestar aðrar þjóðir. Í þessu samhengi verður að skoða íslenska þjóðkirkju sem að notabene starfar í skjóli íslenskra laga og í skjóli Alþingis og ég get ekki skilið þetta öðruvísi en svo að með þessari ákvörðun í dag þá sé kirkjan og ég skildi orð biskups í fréttunum þannig að kirkjan sé á vissan hátt að vísa þessu aftur til Alþingis og ég held að við hljótum að kalla eftir afstöðu þingmanna og afstöðu frambjóðanda núna til alþingiskosninga gagnvart þessu máli vegna þess að þetta er ekki smáatriði sem að hér erum að ræða. Þetta snýst það hvaða skilaboð, stofnun, aldagömul stofnun sem að varðar okkur öll vegna þess að við komumst ekki hjá því í lífinu að eiga samneyti við kirkjuna með einum öðrum hætti hvaða skilaboð þessi stofnun sendir okkar unga fólki sem er til að mynda í dag og í þessum töluðu orðum að átta sig á sinni kynni. En það getur að vera að þetta sé eitthvað fjandsamlegt gagnvart samkynhneigðum þó að kirkjan sem að í eðli sínu er íhaldssöm eins og Geir hefur nú minnst á hér að hún taki einhvern tíma í þetta. Það er eðlilegt að kirkjan sé íhaldssöm, en hins vegar er ekki eðlilegt eftir öll þessi ár og allan þennan tíma sem að þessi umræða hefur verið að kirkjan sé svona algjörlega á skjön við almenningsálitið í landinu og ekki bara almenningsálitið, heldur líka löggjöfina sjálfa. Það væri nú ekki að kirkjan væri á skjön við almenningsálitið. Fyrstu aldirnar var nú kirkjan aldeilis á skjön við almenningsálitið og það var komið tímabil sem að kirkjan hefur kannski verið of veik fyrir því að elta almenningsáliti. Ég nefni nú bara þá hann stóra hluta þýsku kirkjunar sem elti nasistana. Geir, leið mér... Það þykir nú heldur betra núna að kirkjan elti, í heild elti þá ekki þar. Þar var nú almenningsáliti knýjandi. Við skulum ekki, Geir, við skulum ekki að blanda... Ég ætla bara rétt í lokin ef ég má að minna á það að kirkjan, íslenska þjóðkirkjan... Finnst þér nasismi sambærilega við samkynneigð? Kirkjan starfar á forsendu fagnaður er þetta sem drottinn Jesum Krist. Geir, hún starfar á forsendu Guðs orðs. Já, Geir, en ertu að leggja jöfnu nasismi og samkynneigð? Vertu ekki að snúa út úr fyrir mér, ég var að segja það að kirkjan hefði betur í Þýskalandi, megi hluti kirkjunar í Þýskalandi sem hallaði sér að almenningsálitinu þá og elti það, hún hefði betur látið það vera. Svaraðu eitt spurningu, Geir. Ertu, fyrir þitt leiti, meðan við það sem þú segir, væri það þér þá ekki algjörlega sásoka lausu sem kirkjuna manni að Alþingi myndi taka það ákvörðin að veita trúfélögum heimild til þess að blessa samkynhneigða? Ég hef enga trú á því að Alþingi fari nú að brjóta gegn því sem að verið hefur samkomulag á milli ríkis og kirkju áratugum saman, að Alþingi fari að segja kirkjunni fyrir verkum á sviði innri mála hennar. En það eru fleiri trúfélög en kirkjan. Og ég vona það að kirkjan vari sig á því að við ekki að segja Alþingi fyrir verkum þá hluti sem að eiga ráðast á Alþingi. Við erum að láta þessu lokið. Takka þér fyrir, Geir. Ég sit hér bókstaflega út á þekju eins og þú sérð. Takka þér fyrir, Geir. Sömuleiðis.